panut. Good morning. Pagtawag ni Toto kanina, ligo ako. Happy birthday. Enjoy your day. Kunting salo-salo. Pasensya na. Bawi na lang ako sunod. See you soon. Kung sakali, puhon. Bye-bye. Enjoy your foods. Kain-kain lang kayo dyan. Pasensya na sa nakayanan namin ni Kalong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala akong alam na kanta. Yan na lang. Bye-bye. Ingat kayo lagi lahat dyan. Tayo ingat ha. Ani mo kuan. Ay pag pinasaway di da pag inuma. Pag pagod, pahinga. Hindi kailangan mag-apras. Bye-bye.